Angikho mkhulu ngaleyo ndlela ukuthi ngeke ngithole umuntu engizolwa naye. Ngiyamfuna umuntu engizolwa naye. Social media, ngicela nithinzeleni Big Zulu, nimtshele ukuthi Mate ukhona nje kwathi ufuna umuntu olwa naye. Mina angijimi, ngishaya physical, ngishaya straight. Mina ngishaya nje kaloku Barrock. Big Zulu. Ngiyakudzinga ndoda, ngiyakudzinga qhawe. Qhawe lamaqhawe. Zulu wangempela, ngiyakudzinga ke, udzinga ngiMatewu. Boss. Mfana wami. Cishe ngase ngiqedile ukwenza lesicathulo sakho somlingo, boss. Usebenzile mfana wami. Hawu, kwenzakalani manje? I think we were trapped, boss. By who? Angazi, boss. Abafe. Yemshana, wazwa muhle bo. What is the oxygen? Hawu uncle, uqiniseke ukuthi what is the occasion? Hey, kona lokho mshana, kona lokho. Kahle kahle wena malume, ngisendleleni leya esibhedlela for a job interview. Hawu, that is awesome mshana, man, congratulations mshana. Ah, congratulations. Congratulations, bambination mshana, into yinye ngiconze ukuthi ngiyakhalalisela. Hayi cha, ngiya-understand uncle. English is not for everyone. English is my thing mshana, mana ngeke understand it because I speak in speed. Thank you so much uncle. Ah, you are welcome mshana, man, it's my pleasure. Ushono enkabi. Shwele. Ish. Kwase kwaba mnandi ukuba yi-celebrate. Yes kuman, yes kuman. Madam, border gate. Yes kuman, yes kuman. Ekuse papapeni. Ngicela ukubuza bhuti. Ingabe le taxi yangena ekhathi esibhedlela le? Yemfana. Uthi ngempapapeni kubani bidete nyoko yini? Awukahle ngeke imbokodo Rastaman. Mina ngibuza ukuthi ingabe le taxi yangena ekhathi esibhedlela yini na? Yebo noma cha? Hey yemfana. Kahle kahle ufuna ukubonani mfana? Hey. Kwangathi nje uyalo tete mageza. Hey, uzongenzani mfana? Tokwenta konke kwasemhlabeni phela. Hey, uyacelela kushaya mfana wami. Enhle ngingaba ubani uSathane ngabe ngicabanga ukuthi ngibulele zonke izitha zami. Angazi boss. Pho kwazi bani? Hi Blanca. Enhle kubani wena? Where is the power shoe? Ye wena sana. Joyazi ukuthi ngubani? Boss, ifuna ukushawa le mfene. Biza bani mfene wena Sathane? Khuluma nami. Yini uzongenzani mfana? Boss, asomkhombisa ukuthi sibobanzi. Ah!